Om Swastiastu. Lingkungan lan saisinnyané patut iraga tureksain, apa buin masan ujan suba sinah lingkungané lakar kotor, upami ngentungang lelu di goté, ento sané ngranayang goté lakar sempetan. Apa buin masan ujan-ujan, sinah yéh goté lakar ngandeng tur dados sarang legu. Sedek dina Redité, Luh Widya sedeng makedas-kedas ring arep umahné. Sedeng iteh nyampat, lantas teka I Madé lan I Komang sedeng majalan mulih. Ih, Tuti jak Komang, suba ujan né, aja bareng kedas-kedas. Né mara teka uli mablanja, yang sing makedas-kedas, jeg sok rajin san. Ampurang tunian, bareng nyampat. Nih, sempatang. Adi dini ngutang lulu sing tepuk ada nang nyampat, tunduk lulué. Apa? Cang duk lulu. Aduh, Luh, Luh. Sorry gén malu nah, cang sing level orénan duk lulu kéné. Apa buin orénan nyampat? Masih badas tukang sampah toh. Yén lingkungan suba bersih, sinah luung kontakat. Yén lingkungan suba kotor, sinah liu dadi sarang penyakit. Apa buin masan ujan-ujan cara jani, sinah liu dadi sarang legu. Ah, cang sing percaya apa kén orang jak I Luh. Sing ada hubungané ngutang lulu di got ajak kena penyakit. Né, buktiné, liu ja ada lulu di kamar. Sing ja raga kena penyakit. Om Swastiastu, Dé. Dija né, adi sing ada teka melali mai? Raga di jumah, Mang. Kena demam berdarah, uli di puan suba uon bayuné. Yéh, men dija ngerawat? Di jumah apa di rumah sakit? Di jumah. Oh, nah, nah, gén sap-sap mandes raga kemu nelokin. Nah, nah, mai gén, Mang. Dé, Madé. Yéh, mai, mai, Mang, celep, Mang. Yéh, Madé, adi bisa kena demam berdarah kéné, Dé? Tahu, sing nawang masih. Asané kamar ané sareng sebun ngranang leguné bak ngumah dini. Apa buin mara raga nepukin got ané di arep umah Madé, yéhné ngendeng. Sinah pasti liu sarang leguné. Inget sing apa ané orahina tekén I Luh dugasné. Iraga patut ngejaga kebersihan lingkungan apang tusing dadi sarang penyakit. Sajan, Bu.